Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq garkawv aermawf mya arlawr. Yawshuif yawdawr lafkhoer nae Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq nar-aq, aqyawfmaf aqjeq pyeuf nga laer nar-aq, Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq-aq, aqjeq pyeuf-eu nga laer aernar, aqyawfmaf zaer pyeuf mae. Zaer laer aer ngae jawr-aq, maqmr dawq nga arlawr. Taiq pawnae nar ทหาร laer aer-eu mae. ทหารปกป้องบ้านเมือง ปกป้องประเทศของตัวเอง Aernar, aqdui ha Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq khawf, Miqyaer-euq zawrmaf-anr hawsav-eu hawpir-eu tsawrhaq pyeuf mae aqyawfmaf de. Nar teumirnae Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq-aq, aqyawfmaf yawpov pov laer jawr-eu lafkhoer, yawqha-euq zawrzaq deuq aqjox-aer ghae nga, aqgeu tiv-anr jawrluf nga, aqjox-aer pyeufluf nga laer, Miqyaer-euq lafkhoer nae garmanr maqza bi kaq-ir ni, Miqyaer-euq dawqpae duvni zajawr ni yabosav-eu mae. Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq-aq, Miqyaer-euq zawrzaq-anr hawpir-awr, Miqyaer-euq zawrzaq-anr dzar za bi dzaq-euq mae. Miqyaer-euq zawrzaq deuq-aq, aqduimaf Miqyaer-euq lafkhoer jawr-eu Kalizaq deuq pyeuf ma. Aqduimaf Miqyaer-euq zawr, Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq-aq, Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer hawpir-eu tsawrhaq mae. Aernar teumirnae Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq-aq, yawzeu baw naeq-awq arlawr, yawzeu baw-eu tsaq mae maq-awr. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq-aq, Miqyaer-euq myawq-anr hawpir-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq zawrzaq-anr hawsav-eu tsawrhaq pyeuf-awr, aqyawfmaf-anr yawzeu baw naeq-eu, Miqyaer-anr yawzeu baw naeq gar dur mae. Aernar teumirnae Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq-anr ircuf irtsaef tiq hmq ciqnaeq-awr bidawr-eu tsawrhaq, aqyawf Miqyaer-euq gar mr zaq khoerghaq lof-aer guiqlanq za mae laer Sanqpaq Yeqsur ghae aertaq-euq mae. Teumirnae Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq-aq, Miqyaer aqyawf-euq myawq-anr hawpir-eu tsawrhaq pyeuf mirnae, mirkhanq-anr, nymrkhanq-anr hawsav-eu tsawrhaq pyeuf-awr, mirkhanq-anr hawpir-eu tsawrhaq pyeuf-eu lof-aer, Miqyaer-euq mirkhanq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-anr mirtsaq khoertav naef saqdaq nae maqbi gheu saef, maqbi kawf narni aqyawf yawmuir-aer bosav-eu mae. Par kawf nar law hawr-eu khawf, jav ghaq laef-awr yawmuir-aer yabosav zahaw teq zahaw pir-euq mae. Heu nar Miqyaer-euq gar mr zaq-anr dar-eu gar mae. Aernar teumirnae Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq aqjeq pyeuf nga nar, hawsher ngaq nae aer dzeur laf-eu lof-aer, Miqyaer-euq gar mr zaq heudeuq mr-awr, heudeuq heulof-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf mae laer ngar ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawr. Aernar teumirnae Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq-aq, yawqha-euq nymrshawr jir-anr taef-aer maqza hawpir-eu uqtaf, Kalizaq armur-anr khawf za hawpir-eu mirnae aqyawfmaf nar gar zawr myaq-eu mae. Gar zawr myaq-awr nae nuinoeq zawr duima-aer yashar noeq-euq mae. Aqyawfmaf-euq zir-aq, yawbeur beur laer jawr-eu lafkhoer nae zawrzaq deuq dzaq-eu dzar zabi dzaq-euq mirnae, aqyawfmaf yawmuir zalaeq hmq dan-eu mae. Nawmaf sharnoeq sher, ทหาร laer aerlar nar, ทหาร nar mirkhanq-anr hawpir-awr, mirkhanq-anr bosav-awr, mirkhanq-anr baenae ปกป้อง baqdanae aqyawfmaf yawdui dui laer laeqhmq taq-awr nae jawr-eu mae. Yawdui dui laer laeqhmq taq-awr nae jawr, miqbeuv miqshiq yawmuir-aer saftaeq-awr nae, yawmuir-aer baf-awr, yawmuir laeqhmq-awr nae jawr-eu mae aqyawfmaf. Tov lof-aer maqngeur nar, aqyawfmaf-anr muir-eu tsawrhaq lar-awr guir beuv beuv lar ngae aqyawfmaf maqdeuv bae nya. Aernar teumirnae Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq khawfni, naef saqdaq naeq-aer guir zadov-awr, Miqyaer-euq mirkhanq-euq gharduq aqyawfmaf gar mr-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr aqyawfmaf hawpir-eu tsawrhaq pyeuf mirnae, guirdeuv pir-eu tsawrhaq pyeuf mirnae, de, aqyawfmaf ghae yawbeur beur laer laeqhmq-awr jawr-eu lafkhoer nae, Miqyaer-euq zaqdeuq-anr hawsav-eu mae. De, dzar bidzaq-eu maqaer, hawpir-euq maqaer, aqlawq aqyawfmaf gar zawr myaq ma. Heu nar Miqyaer-euq gar mr zaq-euq garkawv aer-eu maqnga lawr. De, aernar teumirnae Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq teu gar zawr myaq-eu lafkhoer nae, nuinoeq yawduir ma-aer sharnoeq-eu lafkhoer, dzar tiqdaev ni zawrzaq deuq zawrzawrmaf deuq loq lof-aer zabi dzaq-euq mae. Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq-eu garkawv-aq heulof-aer mae. Aernar teumirnae aqyawfmaf ghaq baq ngae, aqdui ha Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq-anr ghaq caw bif-awr loq-eu jeq tsaq nar, cawba-eu khawf yawmuiq mae maqor de. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer-euq gharduq, Yeqsur-euq gharduq taqhaq-anr geuf-eu mae. Aernar teumirnae Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq-anr cawba hawpir-eu deuq khawf, ngaeqghae-eu deuq khawf, ghaq caw bif-eu deuq khawf, guiqlanq sharcaw-eu deuq khawf guiqlanq keuv mae laer ngar ghaq bif keuv ma de.